ganti telolet. Lalu percaya. Oh, jatuh. Udah belum bego? Udah. Kamera depan. Iya. Goblok, jangan kamera depan. Nanti kamera nih. Oh, dia. Lagi om. Lagi coba. Mantap, lagi men. Arah ke depan aja kameranya. Enggak terang. Udah kayak gitu ya. Naik mobilnya bego. Nice. Lagi om. Ya nggak perlu toko hukum mah. Apa? Ntar aja toko hukum mah. Gampang. Nice. Nice, baby. Abang tukang bakso. Aduh. Tambah terus. Oh, telepon. Lagi om. Om, telepon. Lagi om. Lagi om. Panjang nih om. Oh, no, lebih jauh dong. Oh, Kawal. Berhenti dulu ya dong. Nah, udah. Kece. Untung kan hilang loh dah. Anjir, strobonya dikeluarin. Jangan, omnya lagi ketawa ngeliat kita kamerain. Itu corongnya. 4 corong.
Ternyata 4 corong. Kirain dia 3 corong. Iya deh. Iya deh. Udah dong. Udah dong. Gua aja dong. Nice, Pepe. Om, sekali lagi, Om. Sekali lagi. Jauh aja tuh. Gue ngeri tuh, kaget tuh gue tuh. Ya udah. Ya udah.